boleh dah. Iroi juo. Kemari lah dulu. Aduh nak kau dah katakan. Oi iroi kamari dulu. Kamari dong iroi sayang. Sini dong Roy sini dulu. Kamari dong mari sayang. Kakek kamari udah katakan tadi malam Roy udah bermimpi. Kakek kamari udah katakan tadi malam Roy udah bermimpi. Coba katakan mimpi apa udah semalam. Coba katakan pakai dong dah curitakan. Nah iroi coba manta awiakan kolai dapet durian runtuh. Nah iroi coba manta awiakan kolai dapet durian runtuh. Dengarkan elok-elok ya. Jadi dah, aku mimpi udah tuh. Rasanya awak sedang berjalan-jalan berdua Roy. Tahu-tahu tiba saja ulah kadang sebuah malang rancak udah tuh. Dikajanya udah lari. Hai Roy tinggal. Dipaluinya udah ada ulah lagi. Dicokoknya itu udah Roy. Alah tuh udah. Dan udah bacurita jua. Sakit rasonyo. Sakit hati iroi dinyo. Tak jadi jua. Udah rupanya. Iroi koka udah pangakan. De ulah udah bermimpi ulah. Alah mak pingsan iroi dah. Apa sabab karanonyo pangkono iroi joiko cubo iroi katokan dan lamo iroi pingsan kok dek karano bamimpi ulah indah jadi udah bamimpi. Pingsan juga iroi baru Roy. Iyo dah, pingsan juo iroi baru. Dia udah dikajau lah balang rancak tu Roy. Iyo dah, ini pingsan juo iroi baru. Alah tu Roy. Yang pingsan boleh. Biarlah. Tidak jadi udah mimpi doh. Alah tuh udah. Dan udah bacurita jua. Sakit rasonyo. Sakit hati iroi dinyo. Tak jadi jua. Udah rupanya. Iroi koka udah pangakan. De ulah udah bermimpi ulah. Alah mak pingsan iroi dah. Baba iroi. Apa sabab karanonyo mangkonyo iroi joiko cubo iroi katokan dan lamo iroi pingsan kok dek karano bamimpi ulah indah jadi udah bamimpi. Pingsan jo iroi baru Roy. Iyo dah, pingsan juo iroi baru. Dia udah dikajau lah balang rancak tu Roy. Iyo dah, ini pingsan juo iroi baru. Alah tu Roy. Yang pingsan jo lah. Yalah, tak jadi udah bermimpi doh. Kok indak jadi, udah bermimpi. Iroi indak jadi pula udah pingsan dah.